cambiarle esta conexión. Le vamos a poner una de este tipo. Pues vamos a empezar llenando los cables. Ok, entonces lo que vamos a hacer aquí va a ser cortar uno de los cables. Ahí tenemos ya nuestra conexión lista, queda bien sujeta. Bueno, pues vamos a cambiarle también la terminal a este controlador de velocidad. Igual vamos a cortar aquí y le vamos a pegar lo que es una pieza de estas. Aquí quisiera quitar esta más largo que se pueda. No, bueno, vamos a cortar. Okay. Y igual vamos a pelar. Es un poquito nada más lo que hay que quitarle. Okay. Con eso es suficiente. Sí, vamos a dar. Y pues vamos a hacer el mismo procedimiento. Nos vamos a bañar de estaño.
vamos a rellenar lo que es esa piececita, lo que viene siendo pues esta partecita, a cargarlo de estaño, y esta otra. El mismo procedimiento que hicimos con la batería. Quiero dejar en claro que pues que yo no soy experto en esto, lo poquito que sé, pues también ha sido mirando algunos videos en YouTube. Es lo que me ha ayudado, la Universidad de YouTube. Ahí está todo. Pequeña rebabita ahí, y pues ahí ya nos quedó rojo, negro. Pues aquí le ponemos los chorizos. Este güey quedó muy largo, a ver si no nos estorba. ¿Dónde está el gas? Aquí está el gas. Y aquí ya le ponemos esta pieza. Está. Y ahí está funcionando nuestro controlador de velocidad. Pues ahí quedó, ya puesta su terminal, está bastante firme. Ahí ya puedo usar esta pieza, digamos, esta pieza va aquí, esta otra va a la batería y este va al recibidor para que lea la telemetría de la batería. Lo que quería yo hacer prácticamente era tener esta opción de poder conectar esta batería. Voy a estarles poniendo a algunas de las baterías que tengo esta conexión. Bueno, al menos en este caso se la puse a esta batería porque lleva una tamilla, prácticamente tienen la misma resistencia, pero ya para una batería lipo se necesita conseguir la XT60, la más grande, mediana la XT60 y la XT90 que es más grande. Entonces en este caso pues para mí me funcionan bien, en este caso para este tipo de batería me funciona bastante bien esta, porque los conectores resisten bien lo que son los voltajes que manejan esta batería.